Tikulandira kundomvera pano ndi Panyasa Voice Box mwachizolowezi pano nkhani zimakhala za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiyeta kubweretserani lero Boni Kalindo amene akupepesa kuti ayi anachedwera pang'ono kuti atulutse audio koma nkhani yake inali yakuti amalipa tuwa yoyendera misewu yathu kuno ku Malawi. Akuti misewu yathu kuno ku Malawi yafika pomvetsa chisoni ndipo yambiri yaonongeka. Ndiyete limodzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti nkhani ya misewu yathu kuno ku Malawi ikuyenda bwanji, ndipo akamaliza timati tikupempheni kuti musangochoka koma mutiuze maganizo anu pa zimene akulankhula Boni Kalindo in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC ndikakupepeseni Amalawi chifukwa chakuchedwesa DC walero. Izi zachitika chifukwa munthu ine ndinali patuwa imene ndimayendera misewu yosiyana-siyana muno m'Malawi. Amalawi atandiyimbira mafoni ochuluka komanso ena kunditumizira mameseji kuti a DC bwerani muzaone malawulo muboma ili la Chakwera, muzaone malawulo wa misewu. Andinafuna ndichite ripoti kwa inu Amalawi kunena kuti ngati dziko lino mukuchitika ngozi zambiri, zina mwa izo zikuchitika chifukwa cha kuvuta kwa misewu yathu, ngakhale m'matauni komanso m'mizi momwe. Even misewu yayikulu padakali pano pandiyowonongeka, and it is a death trap. Kuchokera mu Mzuzu kupita ku Karonga ndi msewu womvetsa chisoni kwambiri. Pena umadabwa kunena kuti kodi andale athu mitu yawo imayenda bwino, kodi iwo amayenda momu pamene akupanga ndale zofufutana mapazi, chifukwa tu ndale zili kunoko ku Malawi kuno ndi ndale zofufutana mapazi. Akapita ukuku wa UTM kuti akangoyerekeza UTM kupita ku Mzuzu, ndiye kuti upeza after 2 days winaso akupita Kongo kukafufuta mapazi atavala uniform yofanana ndi ya UTM uyo. Ndale zopusa kwambiri, ndale zopanga anthu osazindikira, ndale zimene zingabwerese mwinaso ma violence kumenyana muno Malawi. Tikuyenera tisamale kwambiri. Andi makamaka mutu wathu walero ndiwokhuzana ndi misewu komanso corruption. Misewu yambiri yaonongeka kuopsa, kumadabwa kuti kodi iwowa akuyenda momu mmene akupanga matama na agawa masikono na agawa akamba kumagawa zinthu zosayenera ndi mmene ziko lavutiramo. Why are they not talking about the roads? Kuchokera mu Mzuzu kukafika ku Karonga kukafika ku Chitipa ndi misewu yomvetsa chisoni. Koma ukayang'ana pa high five yo akamanena, ukayang'ana manifesto yo ta imene yakufuna maudindo, ankanena zambiri zokhuzana ndi misewu. So wina omvetsa chisoni kwambiri umene ndawuyendera ine ndi wa Lake Show. Kuchokera mu Mzuzu kuzafika mu Salima, kuchokera mu Salima kuzafika ku Baraka. Abale yanga is a death trap. Ndipo sindikudziwa kuti ku Malawi kuno tizakhala ndi atsogoleri amene azakhale ndi masomphenya ndikukonza road network, misewu yonena kuti ngozi zizachepa. Ndamva chisoni kwambiri tikuyenda msewu umene uwu ochokera ku Mzuzu kuzafika mu Nkhatabe. Nkhatabe at least anakonzako nthawi imene yoyo Malemu Bingu komanso anayenjezerako Mutalika. Koma kuchokera no mu Dwangwa kuzafika mu Nkhotakota, Nkhotakota kuzafika mu Salima, Salima kufika ku Baraka. Simungakhulupirire kuti mukuyenda ku Malawi. Draft iso yachepa koma maenje amanda. Makamaka ukafika pa penga ukamathamangira pa biriwiri, pamenepo ndiye pachita kuduka msewu. Ndinauwerenga mamita, tikayenda muwidifi moka ndi 7 meters, tikayenda mulefi mwakemo ndiye kuti ndi 15 meters. Andi tithokoze kwambiri achinyamata apa penga amene akumapeza sokanga chepe chifukwa Amalawi Roads Authority mpaka lero msewu umene ukuthano myezi 3 olo chabuno kuzangoyikapo saini
andi kafukufuku amene tapanga kumene kwakuti galimoto ina inanyamula matiles kuchokera ku Blantyre kupita ku Mzuzu inagwera pamene pakati pa usiku. Are you really serious? Inu a roads authority ndalama zimene mukupanga mmatogeti ni ndalama zochuluka kwambiri ma billions pa siku, koma palibe chimene mukupanga. You are failing ndithu a roads authority kungotenga saini chabe yowa uchita uone ma motorist ndi anthu ena alendo kumabwera kunoko ma tourist atakhala kuti afera pamene pajapo papenga ndithu muzanena kuti chani, chifukwa tu munthu kuona mwala osamuuza nzako ja ndikupunthwa apo nde kuti wampunthwisa ndi iweyo, kuona zigawenga zili pakona pa nyumba iwe osamuchita uone munthu ja ndikuphedwa nde kuti wamphesa ndi iweyo. Chimodzimodzinso papenga ukamathamangira pa biliwiri pali malo opsa kwambiri, is a death trap. And you minister wa transport zimene zizi mukuyenera mumve mama wa uno, and I need action, otherwise mutukwanidwa koopsa tikutukwanani uchisiru umene wokuba ndalama muzikapanga ndi ambuyanu, chifukwa misewuso yambiri iso ili substandard ikukonzedwa mwa substandard chifukwa cha mtima wokuba kuchaja mu contractor kuchaja terekeze kuti 300 million nde mukumuza kuti atengepo 150 million akupaseni nde kuti nsewu ukhala olimba. Misewu yao nongeka kwambiri chifukwa cha mtima wa corruption, mtima wokuba, and yet you are making a lot of monies pa toll gates kuchokera kwa Chingeni kupita ku Baraka Blantyre. Mukayang'ane misewu imene iyi tipatule nsewu wa Baraka City chifukwa kumene kuso agent a Baraka Town Council abaso ndalama kunamizira anthu a Baraka mukuti akonzera misewu anangokoza ka 1 km kena ko basi msewu jaosa ukonza sokatala kongwa nyambitisa anthu okuba kwambiri. Baraka Town Council munaba ndalama zokonzera nsewu, and instead of kuti mukonze city ija kapena town ija mwayiwo nongaso konali bwino mukanangosiya izizi. Tikunena kuti kuchokera pa toll gate ya Chingeni kukafika Mbaraka kukafika kuliwonde ndi death trap, kuchoka muliwonde kukafika Muzomba ndi misewu yonongeka, kuchoka Baraka kapena pa Chingeni kukafika ku Blantyre ndi death trap. Koma yet ndi toll gate, kodi ndalama ya toll gate imapita kuti? Ndalama ya toll gate imapita kuti? Chifukwa chiyambire ni mu history ya ma toll gate sitinamvepo akulengeza pa wireless kunena kuti toll gate yapanga ndrama mwakuti timangozimva zimenezo, koma kuti tapangira zakuti ngati siku lonyadira kuti toll gate imene amalawi makhala mukulipira ija toll gate ija yapanga ndrama izi ndipo tapangira nsewu uwu anthu ndikumayenda misewu yokongola. Ndamva chisoni even mulilongwe mukapita ku area 49 25 23 mumva chisoni kwambiri misewu yonongeka, kuchoka mulilongwe kupita ku Salima nsewu yonongeka. And yet we have leaders amene ata amapanga matama kumanena kuti chakwera delivers ya chani. Delivers ya chani. And even chitukuko cha nsewu chimene mukuzichemereracho kumaika maujeni mutajambula ma billboard mutajambula mo ati kuti amene ati ndi zati ya chitukuko mutajambula mo ujeni tirigu mutaima pa tirigu munda wa enyache uko kudowa uko kumana mangati munda osondi wanuso ati kumana makuti ati ma mega farm ang'ono we are a joke nation. Tima joka kwambiri kujoka kwambiri. We can't appreciate even chitukuko chochokera maiko ena tu ngati mene ali ngati ma Chinese atikonzera misewu yabwino. And yet iso ife ya Malawi ziko lompesa chisoni tikukaba so mene mja kuchita vandalize kuchoka pa Bwandiro ulendo kupita pa interchange panali ma security lights chifuka dera limene jandiropsha kwambiri, koma nanuso wa Malawi so mapita so makaba so ma security lights. So ndizomvesa chisoni chifuka chitukuko chisi cha munthu iye, chitukuko chindi cha ziko, chitukuko chindi cha ana amene ena asanabadwe asachita appreciate. Mwina mukanasiya so mtima ukubawo mwina kuba kuinde tukumveseni mkuba chifukwa cha mmene ziko lao nongekera,
kuma please kumaba zipangizo za misewu si bwino chifukwa zina zijazo zimakhala ma sign post otiuza kuti gogo mwina nsewu suli bwino ugogo uko nsewu wakhota zimene jaso ndizopangisa ngozi mukuyenda ndithu pa bridge ngati mene lilili la chonde kumulanjirija mukamachoka pa Luchenza kapena pa chonde kupita ku Luchenza kapena kumulanje ndikukafika pakati pa usiku ndikumadula pamene pajapo ndi hacksaw kudula chisulo choopsa ngati meja cholimba ngati meja kumadabwa kuti kodi apolisi samayenda kukafika pa bridge ya chonde mene yatalikira kwa achaponda kujako ndikumakadula pakati pa usiku pena pake tizikhala serious and amalawi tikanakhala kuti timapangana tikanapangana kuti even za matologeti tisiye kulipira chifukwa kuchoka so padeza kuzafika mu Lilongwe kuchoka padeza kufika mu town ya Deza kuchoka mmene mukuzafika mu Nchewu ndiye ndi malaulo tokauka anseutu palibe uchimene wapanga iye apart from kuba ndikunena tu chakwera iso pano apart from kuba palibe chapanga iye you mean mmene ilili misewu ngati mmene wadukira wapa penga komanso ukamathamangira chakubiriwiri uko kodi ndaenda ndachitatuwa inetu sinimangokamba tu zinthu without evidence tapita ni kuchiringa kuphalombe mupite kwa Nambazo uko kuphaloni mukaone misewu ili kumeneko inu kugwesa misonzi mupite kumeneko ko muzungulire mukafike kusuka sanje muzungulire mukafike kumuloza kumeneko anthu zokutiso ati kumaenda magali moto anayiwala kale konseko anthu akuyenda wapansi ngakhale olo michini imene inasiya kugwira ntchito anthu akumachita kumasinja chimanga ndina ntibule wayambikayi ziko lomvesa chisoni nderero mukakhuta nyama zanuko muzinena kuti boma ndilo mweri inu agalu kwambiri makabe inu zisiru amene mango yang'ana ndalama kumango obama kobiri basi apa ndi pamene simukwanyengereya inu mavenda kuti ati muzikhala nawo misonkhano anthu imakamaka asogolera amavenda ndi anthu omvesa chisoniso kwambiri amene akulira kumalira kuti zinthu zakwera koma akapita kuja kukakumana ndi chakwera ndikupasana ndalama ndikumapanga mademo onama tikuthokozeni inu amene mukukonza mademo kunzuzu komanso mademo mukukonza kukaronga muziwe kuti president wanu wa anthu osauka afika kumeneko ndipo akhala nawo mademo amenewo ine sinimapanga zopusa iyayi ngati mukufuna kumaombera ziomberani monga mmene mwamuomberera mwana wa kuzomba uja amalawi ndafuna ndikuziwiseni nkhani imeneyi kuti mudziwe kunena kuti mwana amene anaomberedwa kuzomba amene ndi zina yake ndi Alfred Chimwaza amene ujayiso pano matenda ake afika povuta amuchita transfer kupita naye ku Queens ndipo dzulo lindi kulankhula ndi amayi ake andiuza kunena kuti mwina alowa kufie tansolero kapena dzulo amangokayikira koma akufuna kwabwino ndithu kamuoneni mwana ameneyi amene apolisi anamuombera chipolopolo pa khosi pake ndikukatulukira uko pankhani yonena kuti akupanga mademo muziko lake la democracy ndikukamuombera mwana moja na apolisi a MCP amene kumuombera mwana chifukwa chokuti akupanga mademo so ndizomvesa chisoni kuti kumene tikuyenda ulendo wa 2025 kuzisankho kuchitika zinthu zambiri koma pangungoyenera kuti tisamalire kwambiri chifukwa umenewo ndi mulandu anzani wene andi aja pakale panopa kuseva pa maula apa analitu amphamvu tena ajatu amphamvu anzani wa polisi amphamvu koma lamulo linawasamira chifukwa amanena kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo aliyense palibe amene ali pamwamba pa lamulo ngakhale olo president chimodzimodzi nkhani iyi ya certificate musango iyi yang'ana mbali imodzi kumango yang'ana kwa anthu a opposition amene sotikayang'anaso ngati mene alili Gangata uja certificate yache si ya fake tu yatayiwo naso nafe tafupanga kafukufuku musamango yang'ana mbali imodzi mulowe moso mbomamu mwayang'ane maminister olo mu office ya president mmene lamulo ndi lamulo certificate ndi certificate kuchokera mu office ya president tiyang'anemo ne president ataka ni fake certificate yawe
Bwe langa ukanenge certificate ya charity ukanenge kuti it is certificate. Ayi, that's not professional. Kuifusa kuti certificate unayitekera pale alinayitekera pa chizitu Nazareni chechi. Ayi. Tithokoze kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika amene anayitanisa meeting kuwauza anthu aije kunena kuti whether one likes it or not madera onse akuyenera kuchitika ma primary. Choncho kwa inu manjanjawidi amene mmaona ngati mulemera, ayi amoja ndi Professor Arthur Peter Mutharika, president amene samafuna zachibwana iyayi. Inunso ma president ena mutengerepo phunziro chifukwa tili ndi maumboni kuti zipani zina inu simukufuna kupangisa ma primary, koma izizi muzazikumbukira pamawa ndi zimene ndikukuwuzanizi. Anzanu ena ndi awa akulira awa IMCP yamba kumaopseza anthu kuti amene atazayende ndi wa independent ine ndizamuchosa ine ngati wankulu. Lingalinda the DC mwana woopsa kwambiri olankhulira anthu osaukawo amene amafunafuna zabwino, amene akuvutika ngakhale kuma estate akutsholo mulanje, koma palibe chimene chikuchitika. Malipiro ndi ochepa kwambiri. Kuma estate ena taonako zulo akugwira ntchito pakana usiku yonyamula tii. Apo pathungapo kumene kuli misewu yonongeka kwambiri kupita pakana kwa atiye uko ngomano, misewu yonongeka, mulibe mtima ulo kungotenga chiujeni cha ndikungopala misewu. Chimene mukuziwa ine ndikuzunza anthu, kuzunza anthu kumakande tea estate uko, kuzunza anthu. Ndipo ma estate ambiri akuzunza anthu koopsa makamaka mutsholomu, malipiro ochepa, overtime, komanso ujeni even anthu alonda kumene koko kumagwirisa ntchito 24 hours kuma apasa malipiro a 8 hours. Ziko lomvesa chisoni. From Jenza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.